Ladi paik lah. Gulo dak tabali dak dah. Eh, pisang tu lah. Minyak dak ado dah ka goreng. Nah, mau ni aja kadinyo. Kok ka tengah kau ni, muncuang macirik dak. Ujak bana. Up. Up. Ah, nyo runguik-runguik ni Pak Haji Balak. Mangopi se lah. Isok se lah kopi deh. Ko ndak runguik-runguik ka runguik se. Pisang baboh deh. Runguik-runguik se. Wak lah gaek. Pakak lah leh. Ah, nan barunguik. Bini indak. Kalau ado bini tu lain nyo abun. Pisang tu. Pisang matang kunyuk-kunyuk. Ah. 10 dah, 10 dah. Pisang ni, ah. Tu mangko nyak den aben. Pak nak dah namuah. Sok lah gaya dah, gai. Pak Haji Balak ai tu. Ongeh lah. Den aben tak muah. Ko yo pitih uruk lai ka iduik, kopi tu maneh dinyo nah. Ah, nan ka cameh lah. Pek lah, nyak den aben. Den putan tiok pagai tu ah. Den putan nan maneh tiok pagai. Ko ndak namuah. Hah? Indak kau. Di kau buek-buek nan? Hah? Dah talok dah. Wah, talok dah. Aji kau, aji. Dak kau. Mana ya, mana kopi ya? Ndak den ubek-uben deh. Manuruik jo den betua, tuak pagai den buek aia maneh, den putan aia maneh taruih. Suak-suak nak namuah lah gai. Aji nan dipanggaan. Di nak den aben tuak pagai. Ko indak. Sok gaya. Awak Aji Balak, pakak lah lai. Manokak lah ka suruah den. Tu urusan kau. Nokak bini indak kau dah. Indak laki kau dah. Ko pisang lah, alam babah, alam manantak parik bisi dah. Eh, nak manyambuang satak lah utak kau dah. Nyalak utak kau, capai lai. Inyo nan mangka ka awak. Inyo nan ndak manyambuang mangecek. Talingo den turik, cek lah den ndak manyambuang. Salasai Pak Haji Balak. Awak ni. Dari ateh ka bawah langang. Ha. Dari bawah ka ateh ndak ado deh. Baa bana urang. Tak tanyo pikia den dek urang. Makan alun, ngopi alun, marokok alun. Bapikia lah lalu lah kamari, ha. Tak mintak deh. Eh, ajai. Jual ka ganja, paruik lah bunyi karuah baralek paruik nah. Alah mesek lah talantai. Nah. Sambil nunggu-nunggu urang. Rancak den joging-joging ari lai paneh pagi-pagi tu lah. Nah, kalau joging-joging, balari-lari, sapanjang ko nampak urang, ha. Nambek. Nah. Nak lalu Haji Balak tu. Nak ni. Urang lai agak takuik tangguang lai dah lah. Nah, urang ado lalu dah. Ni kecek nan hebat. Waduh, ado dek gigi sini, rona nan agak sanga nanti, eh. Nyiringih, nyiringih. Galiang urang, eh. Apa, eh? Pemanasan itu, eh. Nah, Mak, lah. Bebek lah, nah. Aduh. Iko dek lah, jangan kudo. Eh, dia lah biaso lewat siko, Mak. Tak ado biaso dah. Apo caro ni? Baik. Urang bagak siko, Mak. Eh, pitih nak tabawo dia. Rokok tu satang, Mak. Rokok nak nyo deh. Rokok nak ado deh, Mak. Jangan Mak ambiak kuciang unda ni, Mak. Hah. Tu baa caro ndak bapitih ni Carimeh ni, Mak. Ndak cayo deh, nak sakadar ko takung. Ni, cat. Anu, Mak, rasok-rasok. Bengkol unda ni, Mak, ni. Unda ni bengkol, Mak. Itu mah, ya. Cuba pitih ni, yo, yo, yo pitih, ya. Indak. Wah, caliak-caliak urang lalu tu, ya. Iduik sampai iduik, liak. Baa caro urang mati ni. Ah, iduik urang liak. Den lah mamanang, tahi den. Ah, anjak lah, anjak, anjak lah, anjak lah, anjak lah. Indak kayu ciek eh, moe ni. Onda, onda den. Lah, tu jan udang nak. Apak merek baju udang ko, ha, ha, ha. Ya, Pak. Ko mujua lah den, lalu iko ko anak-anak, lalu ko, tabik takuik anak nang mano. Nah. Gitu. Aparat kiro tapacik ni. Awai-awai tapacik, oh, ayam mandi, mandi. Ih, dak ulang-ulang ko lai dah. Ko tembak den malatoh iring. Jadi kini bajanji. Pado urang bonda, abuak singkiak, karikiang, kok itam-itam, urang tu tentara nah. Bialah Pak Haji sing den ambiak-ambiak. Dak ka den ulang deh. Lah nah. Kawan di dalam agak ni. Malang, malang. Nasib ka mujua. Kokoi tak salah den ka deh. Anyo iko nan mantua den suanang. Ko aparat mayor. Jo urang ko bisa dialui, bisa digertak. Awas yo. Tiang. Eh, Arong! Mangancang? Ado, ado. Tumben lah tagak simpang biaso lah tu, nampak lah nah. Tu den siko den matur sado. Di ma den ka tagak, tu urusan den. Heh. Sanjorong gak ado urang beboh urusan jorong. Ndak, kok ka tagak siko tu minta izin lah ka den, pi den pak jorong siko. Nan bagak siko sia, Pak Rong? Ha? Atu manga? Tak ado ntih deh. Tak ado nan pitih deh. Lai dapek urang sare lai? Lai tantu den pi mak uncu dulu ya. Iyo. Dari labuah ka labuah. Labuah Malayu ka labuah Caniago, tabuak ka labuah Paliang. Ko urang bagak siko. Hambai. Nan ndak bisa deh. Tapi den Pak Jorong sakuncu. Sinan iyo Pak Jorong nan bagak di jorong sa. Ko. Ko nan bagak. Den ka pai kantua wali ha. Tak tantu yo, den paruik den litak nan tantu den ka pai kantua wali. Macam-macam. Siko tagak ah. Garah-garah yo. Rong. Lai, lai. Long tes 100 ha. Ai, nak pitih ka den, ndak ado pitih dah. Tak perlu lah. Den paruik den litak tu, kok pai ka kantua wali den nah. Eh, pilik deh, pitih tu ndak ado. Salanteh 100, salanteh 100 je nah. 100 den tu lah ndak dapek je tu. Ni nak amuah, ni bila lah kacik ah. Ni bunyi paruik tu. Ibu lah pitih pek ni lah. Neh. Neh. Assalamualaikum. Salam. Ah. Neh. Ah, batua lu nak sorong ah? Litak lah, nak malalok tu nah. Bunyi nak karo paruik, nak karo baralek sajo paruik tu nah. Ndak litak mamikin den. Hah? Ndak litak mamikin den. Silang pitih 100 tu. Manyalang karajo ni. Kuo sakapai ngamen pitih urok tu ngah, ha. Hah? Nyo bayia di urang lai, lah manggalancing-galancing cirik urang ni kamen baun tingga di den kuo. Nak manyalang-nyalang ka den deh. Ndak dapek lah. Tak ado pitih deh. Entah sikola. Mano? Eh, pai jorong ah. Pai ka mano kah? Pai mauruik paja kaciak nyo nah, lah bajanji tadi. Ah, lai banyak lah mauruik tu, yo? Eh, lai. Pek lah den, tu makan agak 3 hari pek den ah. Eh, ni tu lai. Kok buruak manuang pipi bantuak ah. Baliak kantua wali santa, cek awak kok lai jadi nah rapek. Kalau ndak lai jadi dah. Patuik lah masiak bibia Pak Jorong, yo? Yo, kok rapek lah tu lai rapek makan ini kan. Kosong bana ni. Yo, Pak Jorong arok ka nan perai. Agak kurang karajo dari nagari kini. Ndak tu dah. Salang tenis tu lah. Iyo, dih. Tadi Pak Ji balak den nyalang pitih 100. Oni beko pek pitih sanjonyo. Pak Ji ni nyalang salah nah, tapi nyo urang balabiah. Kok model ko pi nampak ni ko ha. Bukti nyalang pitih ka den tadi. Ni dak ado dah. Dak ado dah, beko lah sanjo beko. Kan perai lah maden ko awak Pak Jorong. Iyolah. Deh, andeh. Aduh, bauruik yo tadi. Iko lah sanjo. Ndak tu kalah 200 lah pitih den. Rabun sarasih se badan awak, mauruik jo kacik tadi. Yalah, kok lai ka beko sanjo. Ya, urang bagak nagari. Lah buruak kulai bibia ngah. Anyak ka tasanda, anyak tasanda se karajo. Nyak ah. Teh, teh, neh. Eh, pitih nan batanyoan. Buruak kulai bibia ngah. Bitak buruaknyo. Teng, Ken. Duo pitih dah. Salang. Ndak ado. Teka pitih. Salang. Ndak ado pitih, sanjo lah. Sanjo. Dah santa lah litak ka sanjo ni. Tahan salalu. Deh, lamo ni lai. Lamo di sini lai kah? Ye. Manga? Litak nah. Ang ciek sana paruik litak, paruik litak lah ngajai. Hah? Salang pitih 100. Hah? Salang pitih 100. Ni, ni, ni. Tu, tu. Ah. Tu mintak sisiak kalimbak cuma nah, den nang pitih ko ni ado. Sanjo janjinyo. Sanjo? Sanjo. Ah, samo nah. Den janji lah sanjo dok ni. Baa caro lai? Ang sambarang se ngah. Ang nono sajo den. Den kating gigi ang se kah? Ah, cek kelatiknyo, ah. Paik-paik dia, pilik lah. Hei. Urang ah. Ah, seboh lah. Ndak ado nyalang pitih ka Pak Haji Balak ko dah. Ndak ado dapek dek inyo dah. Ah, awak den salang pitih lah kone, cek nyo, janji sanjo. Ah, samo Haji je den ah, den. Den salang pitih lah kone, janji lah sanjo. Nyalang pitih ka den tadi. Ah. Nyalang pitih lah ncu ka Pak Haji. Iyo. Di dalam pitih ko ni, ko nyo janji sanjo ni. Tu, tu pisang, pisang matah lapi-lapi adonyo. Alah, lapau kantuak adonyo. Den nyalang pitih lah kone tadi sanjo nyo janji ko, cek nyo. Tak lah, tak pisang cicik ah. Hah? Tak pisang cicik ah. Pilik lah nah. Ambiak lah. Tentu lain, nyo batalek-talek lagi sajo. Oh, sajo kapilihan. Kenapa gak? Perut litak. Kating gigi ang ni ah. Eh, jan. Di, ba, tunggu sen ni, siko. Siko tunggu ni, kok ka tibo ni, kok ka libuk magarik. Salah 100 yo. 100 ni salah yo. Ang bara lang? 100. Sorang lah. 100. Duo, 200. 100. 100. 100 dapek 200 kan salang. Oh, samua nah. Ah, tunggu ni siko lai. Yo. Pandiak aja. Sia anak urang kah? Nan surang takulai bibi, nan surang takulai lah, abek kantuak. Woi! Pajai! Tibo, Nek, Nek. Pulang, Nek. Lai buek pitih, Nek, dulu, Nek. Pitih nan kalian tanyoan. Ko dia? Oh, Nek, tibo, ah. Oi, Pajai Balak. Hah, tibo, Nek. Ah, dia kalian sado kok tengah ko. Manunggu, Nek. Ah, dia ni tunggu. Pene ni sanjo ni, sanjo tes tu. Salang teh? 100. Oh. Salang 100 sanjo. Pak Jero? Salang 100 lo. Pitih 100 nan kalian tanyoan. Den sajo naniahnyo bayia urang baupah uruk tadinyo, ha. Tahan tu lah litak tu sorang-sorang lai. Tahan litak tu. 100. Litak tu. Iduik, iduik sampai iduik urang liak. Lah, unda den payah iduik. Tangga sawah. Anak mancaliak-caliak tengok tu. Untuang parak tu lah elok. Awai ka awai. Kuro pawayan tapacuak je. Tembak ni deh. Semua malatuh palu ni. Cek. Cek, cek. Santai, stop. Ah, galak. Yo, inyo awak lah sial ni, nak ni. Langsuang sakali lantai satu kah? Tak ngicek kan dah? Iyolah, siap lah. Yo, ni takajuik je, di ang modeko tu takajuiknyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yo, kami Salimado. Baliak, liak. Ah. Kalua mancogoknyo. Bajalan dek baturuk, apo kaji dek basabuk. Ha, Salimado hadir kini untuak ribuik-ribuik sajo kininyo. Ribuik bukan untuak masalah, tapi untuak hiburan kapado kito basamo. Ma kini Salimado lah lamo vakum, mungkin mambuek kecewa dunsanak-dunsanak sado, bukan disangajo, lantaran karano ado kesibukan tersendiri. Ado halangan. Ado halangan, halangan masing-masing. Jadi, kok ado nan maraso kecewa, ba, kami iyo mintak maaf. Mintak maaf kami, ha. Rila jo maaf kami pintokan. Kapado manusia salah, mintak maaf. Kapado Tuhan salah, mintak ampun. Ha. Ya, jangan lupa subscribe, like, and comment. Salimado. Mantap.